ꯏꯉꯥ ꯊꯥꯒꯤ 14ꯅꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ꯫ ꯁꯥꯕꯤ ꯁꯥꯅꯧꯁꯤꯡꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯌꯥꯀꯥꯏꯅꯐꯝ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯣꯂꯥꯡ ꯊꯥꯒꯤ ꯂꯤꯔꯤ ꯂꯤꯔꯤ ꯁꯦꯠꯂꯤꯕ ꯑꯏꯪꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ, 14ꯅꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯊꯥꯖꯒꯤ ꯏꯪꯂꯕ ꯃꯉꯥꯜꯅ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯄꯨꯝꯕꯕꯨ ꯁꯟꯗꯣꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯣꯏꯅꯨ ꯃꯥꯡꯒꯣꯟꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯊꯥꯖꯒꯤ ꯏꯪꯂꯕ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯕꯨ ꯃꯤꯠꯀꯨꯞꯇꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯃꯋꯣꯟ ꯃꯋꯣꯟ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯤ ꯈꯟꯗꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩ? ꯊꯣꯏꯅꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯧꯅ ꯈꯣꯡꯗꯥꯖꯔꯛꯂꯤꯕꯤ ꯆꯅꯨꯅꯤ꯫ ꯖꯃꯨꯅꯥ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯉꯛꯇꯨꯅ ꯊꯣꯏꯅꯨꯒꯤ ꯑꯆꯤꯛꯄꯕꯨ ꯀꯥꯏꯍꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯊꯣꯏꯅꯨ, ꯇꯨꯝꯃꯨꯔꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣꯅꯦ꯫ ꯍꯌꯦꯡꯗꯤꯅꯦ ꯉꯟꯅ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯁꯦꯕꯥ ꯐꯪꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯏꯃꯥ, ꯊꯥꯁꯤ ꯐꯖꯗ꯭ꯔꯥ? ꯐꯖꯩ꯫ ꯏꯉꯥꯒꯤ 14ꯅꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯊꯥ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯏꯃꯥ, ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯖꯕꯕꯨ ꯊꯣꯏꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯀꯜꯂꯛꯏ꯫ 15ꯅꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥ ꯊꯥꯅꯤꯟ ꯅꯨꯃꯤꯠꯀꯤ ꯊꯥꯖꯗꯒꯤꯗꯤꯅꯦ 14ꯅꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯊꯥꯖꯅ ꯍꯦꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯅꯥꯛꯇꯒꯤ ꯑꯃꯝꯕ ꯅꯣꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯖꯕꯕꯨ ꯃꯥꯡꯍꯟꯗꯧꯕꯒꯤ ꯀꯣꯏꯇꯥꯟ ꯇꯥꯟꯅꯕꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯅꯥꯊꯩꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯖꯔꯤꯕꯁꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗ꯭ꯔ ꯏꯃꯥ? ꯑꯗꯨꯕꯨꯅꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯏꯟꯈꯠꯂꯛꯄ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯖꯕꯗ ꯊꯣꯏꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯉꯥꯎꯕꯁꯦ ꯇꯧꯍꯩꯗꯦ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯏꯃꯥ? ꯑꯩꯅꯗꯤ ꯑꯁꯨꯛ ꯈꯣꯏꯗꯥꯔꯒ? ꯊꯥꯖꯒꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯕ ꯃꯆꯨꯒꯤ ꯃꯍꯤꯡ ꯑꯃ ꯀꯥꯔꯤꯕꯁꯦ ꯀꯣꯛꯄ ꯅꯥꯏꯔꯣꯏꯗꯕ ꯇꯛꯐꯝꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯟꯈꯠꯂꯛꯄ ꯅꯣꯏꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝ ꯇꯧꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯁꯤꯡꯅꯅꯦ ꯊꯣꯏꯅ ꯃꯤꯇꯥꯗꯅꯕ ꯍꯥꯏꯅꯩ꯫ ꯑꯗꯣ ꯏꯃꯥ, ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ? ꯏꯃꯥ ꯀꯣꯟꯅ ꯂꯤꯔꯒꯦꯁꯦ, ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯦ ꯌꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯪ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯆꯩꯔꯛꯄ ꯁꯣꯏꯔꯔꯣꯏ, ꯆꯪꯉꯁꯤ ꯂꯥꯎ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥ ꯊꯣꯏꯅꯨꯕꯨ ꯄꯨꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈꯤ꯫ ꯊꯣꯏꯅꯨ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯏꯟꯈꯠꯂꯛꯂꯤꯕꯤ ꯆꯅꯨꯔꯥꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯏꯪꯅ ꯆꯪꯈꯣꯜꯕꯤ, ꯃꯣꯡ ꯍꯥꯖꯗꯕꯤ ꯊꯧꯔꯥꯅꯤ ꯖꯃꯨꯅꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯒꯣꯕꯤꯟꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤ, ꯅꯥꯏꯇꯣꯝ ꯄꯣꯛꯆꯕꯤꯅꯤ꯫ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯕꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯊꯥ ꯌꯦꯡꯖꯕꯒꯨꯝ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯁꯥꯡꯂꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯗꯨ ꯂꯦꯟꯖꯔꯤ꯫ ꯅꯣꯡ ꯉꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤ ꯑꯁꯥꯟ ꯆꯇ꯭ꯔꯥꯒꯤ ꯖꯃꯨꯅꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯒꯣꯕꯤꯟꯒꯤ ꯃꯍꯥꯄ꯭ꯔꯚꯨꯒꯤ ꯁꯪꯒꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯃꯤꯅ ꯄꯤꯛ ꯊꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯉꯝ ꯑꯉꯝꯕ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯀꯠꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯍꯟꯗꯒꯤ ꯄꯤꯛꯇ ꯄꯤꯛꯂꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥ ꯐꯥꯎꯕ ꯀ꯭ꯔꯤꯛ ꯀ꯭ꯔꯤꯛ ꯏꯟꯅꯩ꯫ ꯊꯣꯏꯅꯨꯒꯤ ꯑꯁꯥꯡꯕ ꯃꯁꯝ ꯑꯗꯨ ꯖꯣꯝ ꯖꯣꯝ ꯂꯥꯎꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯂꯩꯔꯦꯟ ꯑꯃ ꯌꯥꯟꯗꯨꯅ ꯁꯝꯂꯥꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯒꯨꯟ ꯍꯥꯞꯂꯤ꯫ ꯏꯪꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯟꯗꯅ ꯂꯩꯇꯦꯡꯂꯤ, ꯏꯀꯦꯗ ꯀꯦꯗꯅ ꯏꯪꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯔꯤ꯫ ꯖꯃꯨꯅꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡ ꯒꯣꯕꯤꯟꯒꯤ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯎꯖꯔꯤ꯫ ꯊꯣꯏꯅꯨꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯂꯥꯏ ꯀꯥꯡꯁꯤ ꯈꯤꯡꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯍꯦꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯃꯀꯥ ꯂꯥꯝꯅ ꯀꯥꯡꯁꯤ ꯀꯟꯅ ꯈꯤꯡꯂꯤ꯫ ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕꯅ ꯊꯣꯏꯅꯨꯒꯤ ꯐꯖꯕꯕꯨ ꯌꯦꯡꯒꯗꯧꯕꯒꯤ ꯊꯑꯣꯏꯅ ꯃꯔꯥꯛꯄꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯔꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯥꯖꯧꯁꯨ ꯊꯣꯏꯅꯨꯒꯤ ꯐꯖꯕꯕꯨ ꯀꯔꯥꯝꯅ ꯃꯤꯇꯥꯔꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯆꯪꯂꯝꯗꯥꯏꯒꯤ ꯆꯤꯡꯌꯥ ꯇꯝꯌꯥꯗ ꯑꯏꯪꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯀ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯁꯤꯟꯕ ꯊꯨꯡꯅ ꯌꯦꯜꯂꯛꯀꯗꯧꯔꯤ꯫ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯣꯏꯅꯨꯅ ꯃꯃꯥꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯏꯃꯥ, ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯊꯕꯛꯁꯨ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯂꯣꯏꯔꯤ꯫ ꯑꯩ ꯆꯤꯡꯌꯥ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯆꯠꯂꯨꯒꯦꯕ꯫ ꯀꯨꯏꯕꯗꯤ ꯀꯨꯏꯔꯛꯀꯅꯨꯀꯣ, ꯆꯥꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯦ ꯏꯃꯥ ꯈꯛꯇꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕ ꯋꯥꯒꯅꯤ꯫ ꯏꯃꯥ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯁꯥꯁꯦ ꯏꯍꯩꯁꯨ ꯍꯩꯅꯗꯦ, ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ꯫ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏꯗ, ꯉꯟꯅ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯊꯕꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯦ ꯇꯧꯕꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤꯅꯤꯌꯦ, ꯑꯩꯁꯨ ꯀꯨꯏꯔꯛꯑꯣꯏꯌꯦ꯫ ꯖꯃꯨꯅꯥꯅ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯃꯅꯝ ꯅꯝꯕꯤꯗꯨꯅ ꯊꯨꯅ ꯍꯜꯂꯛꯎ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯊꯣꯏꯅꯨꯁꯨ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯖꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯉꯁꯤꯅ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯦꯜꯂꯤ ꯐꯖꯕ ꯆꯪꯈꯣꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯥꯞꯊꯣꯛꯆꯍꯟꯅꯤꯡꯗꯦ꯫ ꯃꯆꯥꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯆꯥꯗꯧꯕ ꯃꯈꯩ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯋꯤ ꯖꯃꯨꯅꯥ꯫ ꯊꯣꯏꯅꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯁꯥꯖꯧꯁꯨ ꯂꯣꯟꯅ ꯏꯟꯅꯔꯛꯏ꯫ ꯈꯔ ꯂꯥꯞꯊꯣꯛꯂꯒ ꯊꯣꯏꯅꯨꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯊꯣꯏꯅꯨ, ꯀꯔꯥꯏꯗꯅꯣ? ꯁꯟꯙ꯭ꯌꯥ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯆꯤꯛꯄꯁꯤꯗ ꯅꯊꯟꯗ ꯆꯠꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯤꯟꯕꯤꯌꯨꯔꯥ? ꯁꯥꯖꯧ ꯍꯩꯅꯗꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯑꯃ ꯊꯣꯏꯅꯨꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯊꯣꯏꯅꯨ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯁꯥꯗ ꯍꯩꯅꯗꯕ ꯄꯣꯛꯆꯩ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯗꯕ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ꯫ ꯊꯣꯏꯅ ꯂꯥꯞꯅ ꯆꯠꯄ ꯅꯠꯇꯦꯗ, ꯇꯥ ꯁꯥꯖꯧ ꯊꯤꯟꯕꯤꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯌꯥꯔꯅꯤꯌꯦ꯫ ꯑꯆꯤꯛꯄ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯊꯟꯗ ꯂꯥꯛꯄꯁꯤꯗꯤ ꯆꯤꯡꯅꯗꯕ ꯉꯝꯗꯦ꯫ ꯍꯥꯏꯌꯨꯅꯦ ꯍꯥꯏꯌꯨꯅꯦ, ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯀꯣꯏꯗꯅ ꯅꯕꯨꯡꯗ꯫ ꯆꯤꯡꯌꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯐꯖꯕꯁꯦ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯌꯦꯡꯒꯦꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ꯫
Ngasaydagi laigi thawan yaurikanda hakchang ase khara khaji chukthai haiduna. Adubu already farini. Aige punna hekta yengba taridana. Ase haiduna lakminariba mamanabasing aduda onsinduna khakna usitaba minok ama noi. Thoinu matau aduda hena hainaraktre. Nahan makhaidi masu mamanabi mayamga punna adum lakpani adubu ngasidi numit takragani. Hainaba matam soikiba tari haiduna maha kanasu hauramdana thuna lakpani. Ta sajau mina ukraga nungaiti leibi horo. Karigi nungairodoribano nangsu leisabini aiso pakhangni. Khul asida masang matau phajabada hainaribani aiso. Adu oirabasu ta sajauga aigedi loinaba yaba nati. Aina brahmani nangna sudrani. Ahalamana ukraga chumna hainararoye leibi horo. Thainagi warini adudi. Hauji asuk chakholaba matam asida madugi wadumane ita takhidre. Aikhoidi thamoinabu yarabadine kaishu khaideda. Natro marupsing. Ase haduna Thoinugi makutta pariba thamal adu laugi haina tawi. Thoinu lakthoktuna ta sajau adumna tawnu haina Thoinu khonglei thuna prablai. Sajau na Thoinubu matam pumnamakta matang chaba matam ngaiduna leiribani. Thoinu na sajau dagi adumak lapthoknaba hotnai. Amana bamoni amana maiteini. Ani asigi marakta achauba longna lainaba yadabagi mari leiribani. Adugisu mathakta Thoinu thaubaga ahalaman khangnaduna khulasida Thoinu thauba haina nungsinabada hainaribani. Thoinu thaubana leptuna leibadu uri madu ubada hena khonglei thuna chatli. Masi phauba sajau handi. Thauba ubada hena sauningduna sajauna hairai. Ngasai makhai thauna fana khonglei thuna chatlibasidi. Tamba sigi manakta oire. Ta sajau nachanba warobino. Sajau mabukningda khali. Ngasidi nangi numisuri. Nangbu halakpa lumduna ngaigi. Sajau amusu tapna kariso saudaba saduna hairai. Ichan sidi chalo. Nabungna sumlaknabani. Adubu thainadi halakanuko. Asi haramlaga afaba saduna leitha hawi. Thoinusu matawadu thajaraduna karisu khandana khumlai. Hoita sajau. Sajau nungi fataba loksing adudi Thoinuna usilma ngamkidre. Thaubasu bambolni Thoinugumna mayumda mamaga mapaga loinana laigi tharom taramlaga Thoinu unaba laklibani. Thoinu tapna changlaktuna thaubabu nungsina kaujarai. Ta thauba khonjan adu tabada thauba leithorai. Thauba Thoinuna kauribadu phauba maha khumgani kaukhre. Thoinugi inglaba maithong jam launa muna tariba samlang ngangtak tobi khajai. Samlang aduda yaliba leihau leirin. Makutta pariba thamban thamchet. Manamsing aduna amuke hena thaubagi pukningbu chingsili. Nahan makhaidagi ngasina amuke heli phajaba. Thoinubu chadabu makhai yengjai. Thaubagi thamoi mathum marang hawi. Thoinu thaubagi thamoigi maron khangi. Thamoi ani tinana loinabada wahaigi phongdokpagi atra mangkhibagum tawi. Thoinu momon tawjaduna amukasu kawi. Ta thauba kaidaurage aduk muna yenglibade aiba mukta udribo. Thauba gyan tarai noktuna khumlai. Hoi amuk phau asuk phajabasidi ukhidri. Ngasi khaktamak aibu uribu oireko. Asumna pakhang laisa anidu nokjai. Lengli paliba upal wapal khibi makhoi sing adu aniduna pukri aduda phamduna leiriba matau adubu phaira amada uchei chekla anina uthum pambigi masada tongmagum ningthijai. Khudingmakna yengduna makalamne. Thoinu makhutta pariba thamchet aduma piduna hairai. Chingagi phajabase ningthidra. Phajai ningthi. Adubu nangi phajabana makhoidagi amukka heli. Ahoy berane. Asengmani. Nahan makhaidi ngasina amukka heli nangna phajabase. Taibong sembiba mapubusu aini yam thagachai. Asuk changkholbi nangbu aigi oyo haina tambiramlibase. Aibu nangi oiraba. Asi haduna nokjai thaubana. Hoi oiri. Nangdi aigi lengdana leiradauba thamoigi mapuni.
Handang mapoksigi khak nantana mapok khudingmakta nangdi aigidamuk oigani. Aina iyai asida takhiduna iraknaduna sikrabadi nangdi kamdongni. Adumna haigano haihidi. Aigi Thoinubu kananasu aigi famdagi munduna chatpa ngamloi. Asiba kauba lai fauba aina leiringaida nangbu puduna chatpa ngamloi. Hairoi. Ado mathangi olakpa chahidadi nangi nakta leiduna. Ngasi ase aina lai kang sikhingani ko. Nangna lai kang sikhingmaduni. Aina khaurang ngari se. Nangna kang sikhingmado yam pakche. Thoinu maithong adu amuki hena makalam jarai. Nupi oibi singdi mana nungsijariba nupaduna thoini hena nungsibiba adutani. Kuding makna pamliba adu makna thamoigi amitra pumba pithaklibani. Thoinu maithong makalam na hairai makuta pariba thamban chamagani pansatpadu piduna hairai. Thambalase mathangi chahi phauba aini khanduna thambiyu ko. Jeksinna senagani. Nang makni khanduna thamgi. Ado thengi ngasidi halagi imana thenglakanu hairai. Karigino khangde ngasidi thaubasu Thoinubu hena nungsiba hengalai. Mikup ama phauba manaktagi hendok haningdre. Thoinubu yamna chalaningdana hairai. Hoi chalo thengkrani. Thoinu nungsiba pamjaba mahaki mafamda thamoyi oiba wa kaya ama phongdoklamlaga asa kaya loinana mayumda laklami. Numit adu phanayam laisingkhri thengkhri nungsiba manakta leiringaidi adu thengkhri haiba khangludi haujiktamak khanglai. Miyoibagi mapok kanana khangani haujikta pamu mahaka nungsimi nonglambadu mapok simagi aroiba oina tamkhredo Thoinugi laibakta. Thoinuna lakliba lambi aduda sajau Thoinubu ngaiduna leirami. Thoinu sajau leirambaduna masada jingnaba phaurai. Thoinubu urabada hairai. Thoinu halabra. Ta sajau halai. Numise kharadi thengkramale karigino asuk thengna halaide. Thoinu sajau na mathau natana mathau saduna asum ngangsilakpaduda sauningma poklai. Thoinu khara saulap na hairai. Ta sajau aina thengna halaklaga karigi aingona sauribano. Kari mari leibagi. Sajau noktuna karimnaduna khumlai. Mari. Mari yam laini. Kari mari. Nangse aigi taloi oigidoriba. Adumna haigano. Ta sajau ta thaubaga aigi lainariba mari ase nangsu khangliba natra. Adugi mathakta ahalaman khangna leiribani. Adu uraga kaidoraba. Nang magi manata leibadi natidana. Kaishu kaide. Aina pamlibadi nang tani. Nang phanglaga lori aigi wadi. Sajau khakna noi. Thoinu asawbana masadu niktuna sajauda munna yengduna lei. Thoinugi mawong adu khangduna sajau amuksu hairai. Haima karigi aduk sauribano. Asengba haibadabo. Saugano pakjade. Nangna saubase phajaba maithong ado maksinkhini. Yengudu. Jingdol asida thokliba thajasi maithongda amuba kali tairabada maksiliba sumna nangna saubadasu maksili. Thoinu sajauna thajagi maithongda tariba mami asibu panduna hairakpasida mamana haikiba wadu ningsinglai. Thoinu mamita ira chinduna hairai. Ta sajau matamase thengkhri aigi lambi thadokpiyo. Ai chatlagi imana ngaiduna aibu leiramaniye. Leisabinabu asuk thengna yumda hanjinba haunabro. Khungi mina uraga kari hainakini. Ngasayna nangdi aingona chengkhraduna khungi miyam wawa launakhrabani. Hanjiluranu mina fana ngangnaroi. Ta sajau adumna haiganu imada masanga mahudi ai chatlagi aigi lambi thado. Thoinu chaike tawi. Thoinuna chaike tawada sajau mamangna amulip sinduna hairai. Thoinu matamase ayokre. Nayumda hanjinbada fana hainaroi. Fazana hairibasida yaw. Thoinu sauna karigi aduk anam kalibano. Aigi nanga launa lainaba yade haini haibase nang khangliba natro. Pangan soli haduna nupibu sanaponi khalibra. Thoinu sajaugi mai aduda khupakna thajilai. Masidagi sajau sauba khangen hengalai. Thoinugi makut adu tap launa paiduna soro jingba hauраklami.
Thoinu fana kanna sajogi makhutagi nanthoknaba hotnajai adubu nupi machadugi panggalna kaidauruni aduk thongna laikhraba nupadudagi karamna nanthokpa ngamgani Thoinu kaptuna hairei ta sajau aibu mukta nungsibiyo najanmakni haina mukta khanbiduna pariba khudang ase amukta thadokpiyuba sajau haribadu karisu tade Thoinu bodumak chingduna puri Sajaugi matauda Thoinu upai leite mamabu kauduna tengthazarei Ima nachagi punsi ngasina loyu tamkhraboire imagi nakta nachana ining tawna leijabado ngasina loirabo oire ko ima Thoinu pena kapjarei Sajau minungsi leitaba amagum karisuna chungdana Thoinu bo chingduna adumang lai Thoinu amuksu kapna hairei Ta Sajau aina haribase amukta yabiyuba Aibumta thadokpiyo Asumna matamasi khara haujinkibana phanayam thengjilakle Haujikta ingan ngana thoklamba thajasu amuba yengbada akibagi masak oiraba chawraba nongmapai singna atia sinba thongna kupsilakli thajamasu kublakliba nonghau adubo na thaiba ngamdramali magi aying maithong adu ukhidre mafam adu pumamamkhre Achikpa chingaka oibana kanamagi khonjensu takhidre Thoinuna aduk thamoi sokna kapjabado kananasu tabikhidre Marak asida Sajaugi mamanaba biduna pakhana hairei Sajau mi labani na ukhrabadi aikhuba khulasidagi miyamna hatkibadari Sajau wafamadu tabada pakhale Thoinugi masada iliba phi aduna machin adubu mensinaba kanna lakne adubu pakne hekta yade Thoinuna kana phi adubu lauthoknaba hotnai Thoinu kanagumba ama laktuna mabu kanbirabadi haiduna khonjen aduna kana lauduna kauraklame kana leibage aibumta kanbiyo Thoinu asumna kaudna kapjarei magi aroi pungpham laklabada mama mapa amadi magi nungsijaba thaubabu mamikta sangsang urei Sajau hena sauninglai somdana mamanaba biduna minaksilakle haiduna kanna hairakli Sajauna makhutuna kanna mensinaba lakne Thoinu makhong adu laimai aduda pring kawi mamittagi mabi tana sintharai masa pumba khazik pangtharai aroibu oina Sajaubu munna yengduna holiba sor adu lepkhre haujikta makhong makhul kauduna khonjen thokna lauramba Thoinu karimata hairakhidre tuminna leikhre Sajau Thoinugi matau aduda pakhalai Thoinugi masanomduna Thoinu Hanna kawi adubo Thoinu kumlaktre Asumnamak tawgi haina tawbadi natte Sajau adubo adum tho haiduna Thoinugi punsi chengjen adubo Sajaugi makuta loyu haina tamlakpo oibana Thoinu loiredo Thoinugi oriba mataw adu mamana biduda Sajauna tammi bidusu pakhatpana loire biduna hairei Sajau adudi anakpada leiriba turena sida intharamlase Itaw aduna farani nang mi lakpra haini yengu ai asiba hauchang ase turena sida langthoklamlage Asumna biduna mi lakpra haini yengi Sajau asiba masa adubo asongba adomda soro minungsi leitana chingduna imai chona jeliba turen leirai aduda Thoinugi asiba hauchang adubo thamlammi aduga kakhalakduna bidubu kauba haurei Bidu chalharo silaw mi udrikan sida Asi haiduna bidu Sajau hongnaduna chatkirami Onthopagi numit haibadu oire atiyada haujita manglamba nong adusu ture leiraida ningaidana mama mapagi miki mani aduna taaduna leibadu urabada yengba ngamdrabra khangde atiyada leiramba nongsing adusu akhak arauga kanna chutharakle Nongna phudit phuna kana chutharakli amana ngangba amana tadaba masang masa khangnadaba numidang ama oikhre Marak asida Jamuna amadi Gobin macha halaktabada angawbi oikhre Jamuna nungsa thiyaduna Gobinda hairei Mapa hauji phawba halaktribasibu kaidoba yawkhrabajana karaide jadubu leiramgani Asi haiduna Jamuna makhon thokna hiki kablai Adubu Gobin madi machalai sabi pharakli jenma jongmo oirambasu yai haina Jamunana wariba dumnadi hena waselode
ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯤ ꯋꯥꯔꯣꯏ ꯃꯊꯟꯇ ꯄꯣꯛꯆꯕꯤꯅꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯊꯥꯒꯨꯝ ꯌꯦꯡꯖꯔꯤꯕꯅꯤ ꯒꯣꯕꯤꯟ ꯖꯃꯨꯅꯥꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯔꯥꯏꯗ ꯆꯠꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕꯒꯦ ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥ ꯆꯠꯈꯤꯕꯒꯦ ꯆꯞ ꯆꯥꯕꯤ ꯃꯐꯝꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯦ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕꯅꯤ ꯀꯅꯥꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯁꯨ ꯈꯪꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯄꯨ ꯀꯅꯥꯗ ꯍꯪꯂꯨꯅꯤ ꯅꯣꯡꯁꯤꯁꯨ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯁꯨꯝ ꯀꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯖꯃꯨꯅꯥ ꯀꯞꯅ ꯀꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯊꯣꯡꯒꯥꯟ ꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯊꯤꯔꯨꯁꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯦ ꯐꯅ ꯌꯥꯝ ꯊꯦꯡꯂꯦ ꯏꯆꯥ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯀꯔꯝꯅ ꯂꯩꯒꯅꯤ ꯖꯃꯨꯅꯥ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯀꯞꯆꯔꯛꯏ ꯖꯃꯨꯅꯥꯕꯨ ꯒꯣꯕꯤꯟꯅ ꯀꯟꯅ ꯊꯦꯝꯖꯤꯟꯅꯕ ꯂꯥꯛꯅꯔꯤ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯁꯥꯖꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯕꯤꯗꯨ ꯅꯣꯡꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯅꯕ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯗꯗꯨꯅ ꯎꯈꯥ ꯑꯃꯗ ꯄꯟꯗꯨꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩ ꯁꯥꯖꯧꯅ ꯕꯤꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯕꯤꯗꯨ ꯊꯧꯗꯣꯛꯑꯁꯦ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯅꯒꯨꯝꯁꯤ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕꯅ ꯈꯪꯈꯤꯕ ꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯏꯕꯥꯅꯤꯁꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯍꯣꯏ ꯇꯥꯎ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯛꯂꯒ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯡꯅꯒꯗꯕꯗꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯇꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯪꯗꯕ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯁꯤꯟꯒꯗꯕꯅꯤ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯒ ꯊꯣꯏꯅꯨ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯣꯏꯔꯥꯡ ꯂꯥꯡꯂꯅꯤ ꯑꯩꯗꯤꯅꯦ ꯂꯩꯐꯝꯒ ꯈꯪꯗꯧ ꯃꯥꯟꯗꯦ ꯑꯁ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯊꯥ ꯁꯥꯔꯤꯕꯅꯤꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕꯃꯛꯇꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯁꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯏꯕꯥꯅꯤꯗꯤ ꯍꯤꯡꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯇꯨꯡ ꯏꯟꯕ꯭ꯔꯕꯨ ꯑꯩꯁꯨꯅꯦ ꯁꯤꯕꯝ ꯅꯥꯕꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯁꯤꯕ ꯁꯣꯏꯔꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯪꯒꯤꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯨ ꯏꯆꯥꯁꯨ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ ꯅꯪ ꯁꯤꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩꯗꯤ ꯁꯤꯕ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ ꯍꯦꯔꯥ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄ ꯏꯕꯣ ꯅꯪ ꯁꯣꯏꯔꯁꯨ ꯑꯝꯇ ꯁꯤꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯕꯗ ꯊꯣꯏꯅꯨꯕꯨ ꯊꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯔꯛꯇꯨꯗꯅꯦ ꯏꯕꯥꯅꯤꯁꯨ ꯌꯥꯎꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯋꯥꯕ ꯁꯥꯗꯨꯅꯅꯦ ꯊꯤꯕ ꯌꯥꯎꯁꯤꯟꯒꯗꯕꯅꯤ ꯈꯪꯉꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯧꯈꯤꯗꯧꯔꯤꯕꯀꯣ ꯑꯩꯁꯦ ꯕꯤꯗꯨꯗꯨ ꯄꯦꯔꯨꯝ ꯇꯧꯔꯛꯏ ꯕꯤꯗꯨ ꯁꯥꯖꯧꯅ ꯕꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯁ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯥꯟꯗꯦꯗ ꯏꯕꯣ ꯇꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕꯗꯤꯅꯦ ꯃꯤ ꯍꯥꯠꯇꯨꯅ ꯆꯥꯔꯤꯕꯅꯤ ꯐꯔꯦ ꯅꯣꯡꯁꯨ ꯂꯦꯞꯀꯗꯧ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯆꯣꯠꯂꯁꯨ ꯆꯣꯠꯅ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤꯅꯦ ꯑꯐꯕ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯥꯖꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯕꯤꯗꯨ ꯅꯣꯡ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯍꯟꯅꯔꯛꯏ ꯅꯣꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯂꯩꯔꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨ ꯀꯟꯅ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤꯕ ꯅꯣꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯩꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯇꯨꯔꯦꯟꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯇꯞꯅ ꯋꯥꯡꯈꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯈꯣꯡꯗꯒꯤ ꯃꯈ꯭ꯋꯥꯡ ꯃꯈ꯭ꯋꯥꯡꯗꯒꯤ ꯂꯦꯡꯖꯨꯝ ꯂꯦꯡꯖꯨꯝꯗꯒꯤ ꯃꯉꯛꯁꯝꯗꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯇꯞꯅ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟꯅ ꯃꯤ ꯌꯣꯠꯁꯤꯟꯈꯤꯕꯒꯨꯝ ꯇꯨꯔꯦꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯨꯂꯥꯝ ꯇꯣꯏꯅ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯊꯣꯏꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕꯤ ꯆꯅꯨꯔꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯣꯠꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯅ ꯑꯀꯤꯕꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯒꯤ ꯃꯩꯆꯥꯛ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯕꯗ ꯖꯃꯨꯅꯥꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯆꯦꯟꯈꯤꯕ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯄꯥꯎ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯄ ꯂꯥꯛꯂꯕꯗꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯇꯅꯤꯛ ꯃꯤ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯑꯣꯛꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯕ ꯅꯠꯇꯕꯅ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯄꯥꯎ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯄ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯣꯏꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯜꯂꯨꯗꯕ ꯒꯣꯕꯤꯟꯁꯨ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯊꯤꯗꯨꯅ ꯖꯃꯨꯅꯥꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯖꯃꯨꯅꯥ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯕꯒꯦ ꯑꯗꯨꯛ ꯇꯍꯥꯅ ꯀꯧꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯣ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯦ ꯐꯅ ꯊꯦꯡꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯀꯅꯥꯝꯇ ꯂꯥꯛꯇꯕꯁꯤꯗ ꯑꯩ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯀꯅꯥꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯏꯆꯥꯗꯨꯕꯨ ꯍꯪꯂꯨꯅꯤ ꯖꯃꯨꯅꯥ ꯃꯄꯤ ꯆꯤꯟꯊꯔꯛꯏ ꯒꯣꯕꯤꯟ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯈꯜꯂꯛꯏ ꯊꯧꯕꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯍꯪꯂꯨꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩ ꯇꯥ ꯆꯥꯎꯊꯣꯏ ꯍꯣꯏꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯍꯪꯉꯨꯔꯒꯦ ꯅꯪ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯝꯃꯨ ꯀꯩꯁꯨ ꯊꯣꯏꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯜꯂꯨꯅꯨ ꯀꯅꯥꯗꯁꯨ ꯂꯥꯟꯗꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯥꯅꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯄ ꯇꯧꯔꯣꯏ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯒꯣꯕꯤꯟ ꯊꯣꯔꯛꯂꯦ ꯒꯣꯕꯤꯟ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯍꯥꯏꯖꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯃꯊꯃꯣꯏꯗ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯕꯨ ꯃꯃꯤꯠꯅ ꯎꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯄꯤ ꯇꯥꯈꯤꯕ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯍꯨꯡꯕꯪꯅꯅ ꯆꯠꯄꯅ ꯊꯧꯕꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯌꯧꯈꯤꯕ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯊꯧꯕꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯕꯗ ꯒꯣꯕꯤꯟꯅ ꯀꯧꯏ ꯇꯥ ꯆꯥꯎꯊꯣꯏ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯅꯥꯝꯇ ꯂꯩꯇꯕ꯭ꯔꯣ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯀꯥꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯊꯧꯕ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯊꯣꯏꯅꯨꯒꯤ ꯃꯄꯥꯅ ꯁꯛꯐꯝ ꯍꯟꯖꯤꯟꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯊꯧꯕ ꯆꯤꯡꯅꯔꯞ ꯇꯧꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡꯗꯤ ꯂꯨꯀꯨꯟ ꯊꯥꯡꯕ ꯑꯃ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯋꯥꯡꯂꯣꯝꯗ ꯆꯠꯈꯤꯌꯦ ꯀꯩ ꯂꯩꯔꯒꯦ ꯀꯩꯁꯨ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯄ ꯂꯩꯇꯦꯗ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯣꯏꯅꯨꯒ ꯎꯅꯔꯝꯕ꯭ꯔꯅꯦ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯎꯔꯝꯗꯦ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯒꯣꯕꯤꯟ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯥꯡꯕꯒꯨꯝ ꯐꯝꯗꯔꯛꯏ ꯊꯧꯕꯁꯨ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯎꯔꯒꯦ ꯅꯆꯥꯗ ꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ
Ngarang, laigi seba tawol loiramlaga. Ngayakta thogi haiduna thokibadagi. Hawjik phawba halaktre. Karaida leikrabano khangde ichado. Gobin, thawbagi mamangda angang macha amagum makhon thona kablai. Thawba khanghaudana makok aduda braza tabagum thamoi adubo phajinba ngamlaktre. Mamit aduna ngarangi Thoinugi saktam adubo hanna urai. Mamit ani adudagi mapi tapna chinthaduna Govinda ngarang makhoi ani na thengnaramba adusing adubo aroi palaitana tamjarai. Ngaihakti tumin leinai animak tawfam khangde adubo tumina leiba yaba matam natte khanduna thawbana hairai. Pabong, ngarang ibani thengnaramba mafam aduda amukta chatlaga yenguse. Ase haiduna mapa macha ani adu jinga aduda laklami adudasu Thoinu leiramdre. Asumna mi amadagi amada sandokhibana khul adu Thoinu mangkhre haibanata yumthong thonglami. Thoinugi wari tamak sanarami. Khungi miyam adusu Thoinubu khungi mafam khudingda thinarami. Khungi miyam marakta sajau amadi bidusu yauribani masagi maran kupsinba yanaba haiduna. Adubu phangba kawba laikhidre Thoinudi. Khul adugi tore lairembigi mathada cheksinna lotuna thamkhrabani. Asumna Thoinu sikre haiduna tawbam thokpa mathau mangam tawkhre. Numi kharani haukhre jamuna chagani thakani haiba kawkhre machagi wakhalda. Gobinsu masado henya soksingkhre mikup khuding machatabu ningsingi. Adubu kari amuk tawruni kanada taineruni. Mafam khangdana mangkhrabi magi macha adubu. Nongma sajau bidugi mayumda laktuna bidugi machana mangonda sanaraga leibadu uraduna hanglai. Nang pabong laikhibra leirabadi amta kauthoro. Laikhibane kauthorake. Asi haramduna jangkhiduna bidu thorai. Nang laibra law maningdo ichase swaidane nanga unaba yaba nate. Nang sidibo mathong jaba wa amate khaide mina takhraga. Mathong jaba haibu kaino tawribasini. Aidine mihulse isusude. Nang tanate aisune isase laita phama makhangdabagi laklibani nangi nakta. Aigi nakta laklaga phagadoribra haise. Adugi wanate. Aidi ngahangi nimitudagi mangase Thoinuda uraga leire. Hai maming pannune gada mina takhraga. Hoine kauthobani. Aidi mana kangsi khingbatoi ningi sada. Sandhya matam yorakpada magi kangsi makhon hek tai. Aduk jangkholbi masang matongna lam yobi tagat teklibi nupi machado. Nakhuta hek mathwai mangkhida. Pamui tasingni pamui. Ado nang papti puni heibo. Thawbado yam nungaite. Thawba hairaga thawbado angawbagum tawre haina tai. Aisu nungairaktre hauji khakta. Nungairoi. Tawramdaidana kaidowna thawna fakidaine. Atai lairi aina ngaklibadi Thoinudubu leiramdribaduni. Amu hingduna sakhrajalo sini. Oiramoi. Ising chawda yauramlani. Aikhoi turelse kharasu hainaribaduni. Mathangdi nang tai haibani cheksilo. As nang sidi kiraba wayam ngangi aita sasahoragi. Asi haramlaga sat hagotuna chakre. Sajauna halakpa matam adu numit yung khalakpa matam oire. Saka sabani lambi adu mi kaya sulaiba ude. Sajauna sum chatlingaida Thoinuga thengnakiba mafam aduda tungdagi khonjen ama taraklami. Ta sajau karai chatlurino. Khonjen aduda sajau ngaihak leptuna koyeng yengthoi adubu kanasu leiba ude amuksu kaurai. Ta sajau aine kauribase tadrabo. Sajau khonjen adu takhibagum masada phawi amuksu koyeng yengi kanasu leiba ude. Magi wakhalna uri male khanduna amuk chatpa hawraklami. Handakti khonjen adu khana noklai. Sajau masa pumba tu chungkhiba khanghaude. Makoki masamsing adu chapcho yungkhalai. Khonjel asi atai kanagi nate Thoinugine haiba sajau khanglai. Thoinuna sajauna mangonda haikiba adugumna hairai. Kadai chatluribano ai thinbiramlage ta sajau. Kanano Sajaudu kanna cheli Thoinu masakti udana sajauna chatliba adumna laktuna amu kaptuna hairai. Nangna aibu mirak asida tilhandabagum. Ainaso nangi thawai logani.
Sajau masado humangna punglup-lup lay. Makong phauba makhada tai haiba kauduna mayum tamna kana chelakami. Ujin na china Sajau mayum yori tauriba asibu aigi wakhanara haina khalami. Sajau tapna khali amukso. Tauriba sing asibu aigi wakhanara ne. Nate. Aigi wakhan nate. Khonjel ado. Thoinugi khonjel ne. Thaudok adu Sajau kanada sulithokte. Lithokuraga chinakhiba tari haiduna. Sandhya matam yaurakli. Jamuna lagi seba tauge haina lai mamangda leptuna arti hairi. Thoinu mamana tauribadubu leptuna yengi. Jamuna macha Thoinuna kangsi khingbadubu ningsinglakuna kablai. Imagi Thoinu ichana leiramlabadi imagi kangsi ase ichana khingadabani ko. Ichagi masak uraktaba tha asure. Kaptuna laibadu uduna Gobin changlagtuna amuk kaptuna lairabra toose kaplanu nang aigi laibagda sumna tamlamlabani. Ichadubu sirabasu changlabasu asengbadutadi khangningbani. Kari karam tawduna asu thine wahalibanu. Sese ai kangsi ase khinglagi numise ayokhidori. Asumna Gobinna Jamunabu themjinbiduna kangsi adu mapana khingi. Mama Jamuna na arti haiba mapana kangsi khingbadu uraga Thoinu lamna yengjaduna mamonokjay mamit ani adu bina thumatkiduna mamaga mapaga anima urakjay. Mamitagi mapichin thaduna Thoinu hairei. Ima karigumba mathang mapok haibaduna leiramlabadi imagina chahoina amuk poktuna Brahman sagai asida tinduna pena kangsi khingjagi ko ima. Thoinu khonjen thokna hina kablai adubu khonjel adu kanana sutaramdi asiba miga achangba migadi karamna unagani. Thauba phamungda Thoinu makoi anina hainakiba mayam adubu ningsingduna tumina phamduna lei. Thauba Thoinu laikhidabadagi wa kaya ngangkhidri mina ngauri haiduna mahak hainari. Tasina thauba ngawba makti nate ahing adu fana thengzilakli. Thauba khoigi laisang adomda tapna kangsi khingmagi makhon ama thaubana tarai. Asu thenglaba ahing asida lagi kangsi khinglibasibu kanano. Asi khanduna thauba haifa yengthokloi kangsi adu amuk lepkhre. Thauba wakhanna oiramgani haiduna amuk hipthai. Ngaihak leiraga amuk kangsi adubu khingai kang haiduna khinglakli amukso. Handakti thauba thoktuna yengluge khanduna hagotuna tholai. Kanano thenglaba hing asida kangsi khinglibasibo. Kana su khumlakte thauba laisang tamna changsele kana leibana haiduna kuyeng yengi. Kana su leiba udabaduda chatlagi haiduna changlakpada amuk su khinglai kang haiduna. Thauba kangsi yaliba adomda changsinduna yenglubada Thoinu leptuna leirami. Makhoi anina asnan jatra numita unakhiba Thoinugi sakpam adumakni. Thoinu leirambaduda thauba ngaktuna Thoinu khumlakte amuksu thauba yamna khaurangba khonjeda Thoinu kana kawi Thoinu karisu khumdana mamit ani adu thaubada munna yengduna mapi tapna jinthara agadumak lei. Thoinu karigi aina kawbasa khumjibano karigi kaplibano kapkanuwo. Thauba Thoinu tapna sangsele. Thaubana sangsim aduda Thoinu chathoi. Nang nahan makai karada leirubagi. Aibu thadokduna nang karada chatlibano. Thauba kaptuna leimaida famthaki. Thoinu kapna kawi. Ta thauba. Thoinu lau kangsi ase khingu lau. Hauji kangsi khinglibado nang natra se amuka khingo. Thoinugi khudang adu paigi haina sangsilai. Thoinu na ta thauba nanga aiga sokna samnaba yaroye. Aidi miram asida noigi marakta tinba yadre. Karigina Thoinu nangbu aigi nakta leiraga kangsi khingani haina haiba natra. Thauba hena kablai. Thoinu na handamuki mapok asidadi adumna oyu haiduna tamkhidre. Miphatta Sajaugi makhutta aigi thawaisi loikre. Thauba kari sukhumde wahai ama phauba mahak haiba ngamkhidre. Ta thauba ai wa amta haige aibu nungsibirabadi aina haiba simak pangthokpiyo. Hayo karino nangna pamlibado aingonda hayo.
ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯣ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯈꯪꯗꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯂꯩꯔꯩ ꯂꯩꯊꯣꯛ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯄꯟꯊꯦꯡꯗ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯂꯧꯈꯠꯄꯤꯅꯕ ꯂꯩꯇꯕꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯤꯔꯝ ꯑꯁꯤꯗꯁꯨ ꯇꯤꯟꯉꯝꯗ ꯂꯥꯏꯔꯝꯂꯦꯟꯗꯁꯨ ꯌꯦꯡꯉꯝꯗ ꯋꯥꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯟ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯈꯣꯏꯄꯥꯏ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯧꯈꯠꯄꯤꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯄꯣꯠꯂꯣꯏꯕꯤꯌꯣ ꯋꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯊꯧꯕ ꯍꯥꯏꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤ ꯊꯧꯕꯅ ꯄꯣꯠꯂꯣꯏꯒꯅꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩ ꯏꯁꯥꯃꯛ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯄꯣꯠꯂꯣꯏꯒꯅꯤꯌꯦ ꯊꯧꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯣꯡꯈꯠꯂꯛꯄꯗ ꯊꯣꯏꯅꯨ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯊꯧꯕ ꯊꯣꯏꯅꯨꯕꯨ ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯊꯤꯗꯨꯅ ꯊꯣꯏꯅꯨ ꯅꯪ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯅꯪꯅ ꯄꯤꯔꯝꯕ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯑꯗꯣ ꯑꯩ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯂꯩꯔꯤꯌꯦ ꯊꯧꯕ ꯃꯈꯣꯟ ꯊꯣꯛꯅ ꯂꯥꯏ ꯃꯃꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯃꯈꯣꯟ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯊꯧꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯆꯥꯗꯨꯕꯨ ꯀꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯪꯂꯛꯏ ꯊꯧꯕꯁꯨ ꯋꯥꯐꯝ ꯄꯨꯝꯕ ꯂꯤꯔꯝꯃꯤ ꯁꯣꯝꯗꯁꯨ ꯁꯥꯖꯧ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯕꯗ ꯁꯦꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ ꯊꯣꯏꯅꯨꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯤꯐꯠꯇ ꯁꯥꯖꯧꯒꯤꯁꯨ ꯃꯇꯝ ꯌꯧꯔꯛꯂꯤ ꯁꯥꯖꯧ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯇꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯊꯣꯏꯅꯨꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯅ ꯁꯣꯟꯊꯥꯡꯅꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯇꯥ ꯁꯥꯖꯧ ꯁꯥꯖꯧ ꯃꯅꯥꯀꯣꯡ ꯃꯌꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯣꯟꯊꯥꯡꯅꯅ ꯀꯧꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯁꯥꯖꯧ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯁꯥꯖꯧ ꯃꯉꯣꯏ ꯍꯥꯎꯏ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯧꯔꯤꯕ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯑꯩꯅꯦ ꯇꯥ ꯁꯥꯖꯧ ꯑꯩꯅꯦ ꯊꯣꯏꯅꯨꯅꯦ ꯁꯥꯖꯧ ꯊꯣꯏꯅꯨ ꯄꯜꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯃꯁꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯍꯨꯃꯥꯡ ꯀꯥꯡꯈꯤꯕ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅꯕꯨ ꯀꯧꯔꯤꯕꯗꯤ ꯊꯣꯏꯅꯨ ꯅꯣꯛꯅ ꯅꯣꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯂꯩ ꯃꯔꯝ ꯂꯩ ꯃꯔꯝ ꯂꯩꯌꯦ ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯝ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯥꯖꯧꯅ ꯁꯨꯞꯂꯤꯕ ꯐꯩꯖꯨꯞ ꯑꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯆꯤꯡꯊꯔꯝꯃꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯐꯩꯖꯨꯞ ꯆꯤꯡꯊꯔꯤꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪ ꯀꯔꯤ ꯄꯥꯝꯒꯦ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯝꯂꯤꯕꯁꯦ ꯇꯥ ꯁꯥꯖꯧꯕꯨꯅꯤ ꯍꯧꯒꯠꯂꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯥꯖꯧꯕꯨ ꯃꯁꯥ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯏ ꯁꯥꯖꯧ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯔꯩꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯧꯅꯕ ꯂꯥꯛꯅꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯐꯥꯖꯤꯟꯈꯤ ꯋꯥꯏ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯀꯧꯋꯣ ꯅꯪ ꯄꯦꯟꯅ ꯀꯧꯋꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯅꯪ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯥꯅꯕ ꯀꯧꯋꯣ ꯃꯉꯛꯁꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯁꯨꯝ ꯑꯔꯨꯝꯕ ꯄꯣꯠ ꯑꯃꯅ ꯅꯟꯊꯕꯒꯨꯝ ꯁꯥꯖꯧꯒꯤ ꯃꯉꯛꯁꯝ ꯑꯗꯨ ꯊꯣꯏꯅꯨꯅ ꯃꯦꯠꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤ ꯁꯥꯖꯧ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯁꯤꯔꯤ ꯁꯤꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯊꯣꯏꯅꯨ ꯑꯩ ꯂꯥꯜꯂꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯝꯇ ꯀꯟꯕꯤꯌꯨ ꯑꯩ ꯂꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯊꯣꯏꯅꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯂꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯑꯗꯨꯛ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯂꯩꯇꯅ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯥꯕꯤꯗꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯉꯝꯂꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯛ ꯑꯣꯠꯈꯤꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯅꯪꯅ ꯀꯥꯏꯅꯍꯟꯈꯤꯕꯅꯦ ꯊꯣꯏꯅꯨ ꯁꯥꯖꯧꯒꯤ ꯃꯈꯣꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯀꯟꯅ ꯃꯦꯠꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯁꯥꯖꯧ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗꯅ ꯐꯃꯨꯡꯒꯤ ꯀꯥꯡꯊꯣꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯀꯟꯅ ꯄꯥꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯟꯅ ꯀꯥꯎꯔꯛꯏ ꯊꯣꯏꯅꯨꯅ ꯃꯈꯣꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯟꯅ ꯃꯦꯠꯄ ꯍꯦꯟꯃꯟꯈꯤꯕꯅ ꯁꯥꯖꯧ ꯑꯗꯨ ꯃꯌꯥꯗꯒꯤ ꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯣꯏꯅꯨ ꯄꯦꯟꯗꯦ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯦꯠꯁꯤꯜꯂꯤ ꯊꯣꯏꯅꯨ ꯁꯥꯖꯧ ꯁꯤꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯗꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯣꯏꯅꯨ ꯇꯞꯅ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯅꯣꯡ ꯉꯥꯜꯂꯒ ꯊꯧꯕꯅ ꯇꯝꯗꯨꯅ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯊꯣꯏꯅꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯧꯈꯠꯇꯨꯅ ꯄꯣꯠꯂꯣꯏꯈꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ